devi fare scatto continuo. Sì. È caldo, eh? Sì, ok. Con la pompetta! Vai adesso, vai, vai, vai! Occhio. Occhio. Occhio, occhio, occhio. Occhio, occhio.